ndi shotha nda humbula murahu ndi pfa vhuṱungu mbiluni ndi nga ndo hamelwa tsha vhuṱungu ndi phiriphiri lulimini miṱodzi yo bviswa nga nyala tho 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 ndi shotha miṱodzi ya mukololo nga u shaya thanga nṋe musidzana ndi tshi ḽa ngo humbela ngori mphemphe ya netisa miṱodzi nda ḽaisha mani nda shuma sa phuli hu shavha yone nḓala tho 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 ndi shotha miṱodzi ya tsiwana nyimele ya ṱapanyedza vhutshilo hanga ha fhiriṱana sa maṱapaṱapa sa vhuredzi ha manyaḓini hanga ndi tshitumbani tsha nguluvhe ndi tshi lingedza u takutshedza zwe vhutoto miṱodzi ya rotha sa marotha a malofha tho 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 ndi shotha mubebi vhe ndi konḓelele vhe u konḓela u ḓisa dakalo ṅwananga tshakule tshi wanwa nga muhovhi muthu na u shengela hawe ḓuvha ḽiṅwe zwi ḓo fhela kha nṋe zwa nga tshilonda tsha tshilimo tshi dzula tsho siṱa zwa khaṱhula tshilo tshanga tho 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 miṱodzi yanga ndi shotha mukegulu vho pfha ndi khou ri thothotho vhe i ḓo vha shotha nga lwala hayi nandi ndi shotha miṱodzi yanga tho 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 miṱodzi yanga ndi shotha. Hoyu ndi ene o mphulusa the poetess.